Good evening. Masrabanji konse kumene muli. So tiipatsane pano update ya zomwe ndithu zikuchitika kumeneko. So since Donald J. Trump afika pa point yomafuna kuti aziopseza so azinzawo amene ali ndikuthekera podutsa pa Strait of Hormuz, kumabe timafuna tikambe pano kuti nkhondo imeneyi ya Iran, Israel komanso USA ya panga expose zinthu zingapo zimene pakadali pano sizingabwezeresedweso yayi, komano zinthu zimene ndithu zapangidwa exposed. Palibe panopa palibe zoti America mamenya kuposa nali esipadziko lapasi pano. Makremiza amene atha ndipo anthu amene angakhale busy kumafalitsa uthenga umenewo. Olowoka akuchita manyazi panopa kuti azinena kuti America imamenya kwambiri padziko pano kuposa wina aliyense. No. Panopa taona tsopano kufoka kwa anthu omenya kwambiri padziko lonse lapansi. Right? Taona tsopano anthu. Okay, chifukwa propaganda imene yanayifalitsa kwambiri, ndale zimene zanazifalitsa kwambiri kwa dziko lonse lapansi. Ife timamenya. Palibe amene angakugwireni, palibe amene angakugwireni. And mkatikati mwa kufalitsa bodza limene limene business. Anthu simazindikira zimenezo. Mnali business yotentha kwambiri. Maso business imene ikutha. I'm going to tell you to pass an example. Anthu tingolekeza ngati zovala zimene anthu amavala zodula kwambiri, zimene amazitama zoti zodula kwambiri zicha. I don't know, pali ma brand, I'm not isine fan of ma brand amene amapezeka pali china ma brand ene kuti zovala zina timakhala ma box ina lake, achina Fendi, achina Gucci, example abwino, achina Gucci aja, achina chanchani. Zimisiyana jani ndizovala zinazi. Chikwama cha Gucci ndi mpaka na ndrama kazingati kaya. Chikwama cha chani mpaka ndrama zingati kaya. So kungofera lebo. Mukudziwa zimene mapangano wake amakampani amene aja. Chimene mapangano wake amakampani amene aja amapeza munthu otchuka. Munthu otchuka uja mapeza akule chonde. Mafuna kuti inuyo mungovala kochovala ichi basi. Tikulipirani. Tikupasa ndalama. Muvala chovala ichi mupita pachani? Mupita pachani popita ka kushow yanu kaya kuti basi. Munthu uja akavala chovala chicha basi kutchuka kumambira pati. Business imambira pati. Kwene kuti kose zimakhala zoti wavala chokuti basi ndimene business mindset imakhala basi kungu apanga futhi wavala munthu otchuka basi aliyense pachama lemekeza kutchuka basi. So the same thing chinthu, it's a matrix. Anthu kwatenga kwaika side imodzi kumapanga control ngati mbuzi. Okay, I'm gonna give you an example. Panopa ma Americans mene chitita zomati ife omenya padziko lapasi, ife omenya kwambiri, palibe samene ngati chochi, ife timuti mmene muchanapeza business imodzi. Business yake yomapita kumayiko anthu. 1, maopseza tifuna ma resources anu. Number 2, osada ndawo tizikutetezani. Tikutetezani ife kwa wina ali sikuli mudziko lapasi muli nyambalo zambiri mbiri. Koma ife tikutetezani. Nde koma kama masana madilo mene kuti. Nawo basanagala ma videos pano a Trump akuyankhula kwa Saudi Arabia. Saudi Arabia simuna ngakhalapo iniyo for 2 weeks without us. Simuna ngakhalapo iniyo. Nkomasho somayiko inaso. Kuti South Korea nayo, Japan nayo timaiteteza. Ndifaka makasiya zima thade zija, zima Patriot, zima defense systems zija, maika mwawo. So business imene ijaso amene angakhale kuti panopa akupita nayonso like kumapitiriza abe kumapanga business imene yoyo ndi madeal amene ngasana saina kale. Amene angapitirize panopa mapanga ndi America ndikuti still ndikuti ndi mbuzi okhazo.
sizimaganiza bwinobwino. Chifukwa panopa taona weakness, taona kufoka kwa ma Americans. Kufika napona kuti after kwaonongera zinthu zawo zipiri vizaneka koma Gulf region. Remember, point imene mabwera naye panopa ndi point yokhuzana ndi ku dziko la Canada. Canada kuli anasaina na deal inake imashira kuti NORAD. Okay? Canada umeneko. So imeneyo it's like in the joint anaphatikiza Canada ndi America kuti azipanga control imeneyo. Okay, so NORAD yo ndi ma abbreviation words imeneyo ndi zongopanga mano imene ngati North American Aerospace Defense Command. Okay, anaika ngati choncho. So Canada imenena kupereka ndalama ngati kwa America. Nda America asati imepereka ndalama. Okay, it's like apa mapereka ndalama ndi munthu mmodzi. Koma akuti Canada imepereka ndalama kwa America. America sompereka ndalama. Imasonka ndalama ngati tisonke. It's just a trick chabe imene angopasa trick chabe. Ndana awuzoti akuti ife tizikutetezani koma sikuteteza airspace. Okay? So kwa Canada, ngati America kuteteza kwa Canada, so America pa Canada zipereka ndithu ndalama to a billion. Right? But in drama zingaba ndithu zina mwa izo ndi 2.9 billion annually pachaka amenena kuti Canada ipereke ngati kwa America. So zimene zozo Prime Minister McCartney wa ku dziko la Canada panopa tsopano wakana kunzira alla basi pene papa palibe sozopereka ndalama imene yosopera kuti kupita ku America kuyamba kumene kotsopano anthu kwamba kusukusula maso tsopano. You understand what I mean? The days of our military sending 70 cents of every dollars to the United States are over. So, amende McCartney. Pali zinthu zingapo zimene iyeyo makamaka McCartney ama zikamba makamaka kuti akuluakulu ifeyo pali zinthu zimene zake silu khosolo nazo, like zimene zimachitika mkatikati mwa chitetezo chathuchi. Okay? Choyambirira anakamba nkhani yokhuzana ndi ngati mukuti ndi joint. Okay? Zoti zonse timapangira limodzi. Okay, ife timalipira ndalama. Bwanji commander wa military operation imene amakhala basi wa America ikhaika. Komanso China bwanji tikapanga mukafuna panga zinthu mmangopanga simatipanga conservative. Right? Zikuona ngati ifeyo ndame timadalira kwambiri niyonde I think it's time panopa ndi nthawi yoti ifeyo tiyambe kupanga build military yathu kuzidalira tokha. Tikazidalira tokha basi kana ku afterwards itione kuti panga bwanji. Koma izizi zomati zikulipiranizi izi ndi AI. So zimenezo ndi zotsatira zimene nthu nkhondo iyi yapanga. Funa kuthandize iwe ndi womenya pa dziko lonse lapansi. Are you telling I mean what's going on? Iwe umopeta kwambiri ndi unalesa pa dziko lonse lapansi. Iwe bwanji ukufuna zoti ujina kuthandize America I mean maiko akoneto chanjana usaja ufuna kuthandiza ifa jana. Doesn't make sense. Sizikuveka. So nkhondo imene yapanga expose zinthu zambiri. Komanso China chachikulu chimene nkhondo imene yachita expose zimene sizachitike kumpiwa masemo. Chino kuti anthu ambiri tsopano siwogona ngati mmene amagona kalekale. Panopa ogona alipo koma sikuti ndi ambiri. Alipo ena ogona amene mafilimu ajawo ndithu akamaonera zimene zimachitika mu filimu moja amakhala kuti akuzika mutu ndi kumakhulupirira kuti yes, this is the America zimene kupanga maizizi pamene reality mukayang'ana behind the scenes mafilimu aja akamajambula amakhala kuti kumbali kumbuyo kuti chisalo cha green basi ndikumapanga edit. Right? Koma in reality zimakhala zonse zinthu ziyazo angopanga building chino chakeso. Wina ndi amakhulupirira kuti izizi ndizoonadi. Yes, izo zimene amafuna ma Americans. That's why wina aliyese amene akamamuyika mmene mujamu film mujamu amampasa position kuti position yako utenge mbali iyi.
iwe utenge mbali iyi, iwe utenge mbali iyi. Pali wina wake pompano pa, I think Chuck Norris wango mwali ya pompano pa nkhondo iso katikati. Anapanga filimu so mene mnali propaganda ikulu kwambiri mkati mwake. Mafilimu ambiri muli propaganda yopya. So you need to osakhala munthu onoti oma mutu wako osagwiritsa ntchito kumango tenga basi maona iyi America iyi imamenya ari kuposa nalese maona apa talwa mwezi wachiwiri America ikuyenera kumenya kuposa nalese, not only America koma kuphatikiza ndi Israel. You understand? So zinthu ngati zimene tazoona zoti nkhondo iyi ya America yakidwa pa mtunda kwambiri. Siliso ngati mmene inali kalekale yayi. Kufika nthu pamaluwa kuti ife silimenya amene situzimisa ndalama ku America. Basi zathanepo chapo. Ife amene musagwisa ntchito ya space athui. Ife tikotho kuno ayi. Kufika mbona anthu amba wangu mini ngona zoti something. Anthu amba kuona peti mwene chitimopa just timangopa chipepa tiger. Super power ya, mwandi super mahero. So guys, thank you so much for watching.